Oke masih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam horeg para pemburu horeg seluruh Indonesia. Waktu Indonesia bagian Brewok Audio dan Desain. Nah, kali ini kita berada di JLS Sumbroto Donomulyo. Nah, ini ada acara Brod bersama Abah Sanusi. Jadi kita lihat masih ya, Brewok Audio ternyata ada 3 sound system masih. Ada 3 sound system yang akan meramaikan acara Brod bersama Abah Sanusi. Abah Sanusi. Bapaknya di sana. Nah, ini masih ya. Di sini ada Brewok Audio. Sebelah sini ada Brewok. Brewok Audio membawa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 subwoofer. 12 subwoofer. Ini tim 2 yang kemarin berada di Lumajang masih. Nah, ini tatarannya baru masih ya. Jadi tatarannya kayak candi ya, di atas itu. Untuk Brewok membawa line array yang pedes, membawa 12, yang di atas Pitavo 6, rudal 4, low pack 8. Untuk lightingnya ini beamnya masih ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ada 8, strobonya 8 juga masih, dan juga parlet-parletnya itu ya. Nah, ini seperti ini untuk tampilan Brewok Audio. Audio masih. Nah, seperti ini. Ini Brewok Audio dari samping-samping masih. Nah. Dan di sebelah sini ada panggung masih. Ada panggung salaf. Horeg bersama salaf. Lanjutkan. Nah, di sebelah sini ada juga sound system masih. Nah, di sini ada Melani Musik. Ada Melani Musik membawa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 subwoofer. Untuk line array-nya yang di atas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nah, ini masih Melani Musik Audio. Untuk beamnya nanti 8 masih. Ini Melani Musik. Dan di sebelah sini ada Blizzard Audio. Ini Blizzard membawa kombinasi ya, kombinasi box faster dan CLA. 12 subwoofer. Untuk CLA-nya ada 6. Fasternya juga 6 masih. Nah, beamnya 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 juga beamnya. Ada strobonya ada 6. Ini Blizzard Audio. Ini akan horeg ya, nanti bersama Abah Sanusi. Keren.
Blizzard Audio. Seperti itu masih. Sepertinya ini Melani Musik akan bunyi setelah ini. Nah, di sana untuk UMKM juga sudah berdatangan di arah sana masih, karena ini jalur lintas. Nah, di sana juga banyak UMKM yang sudah hadir meramaikan acara pada hari ini. Seperti itu mas ya. Oke, tampilan dari depan. Jadi Brewok Audio di sebelah kanan sini, di sebelah kiri ada dua sound system, Melani dan Blizzard Audio mas ya. Untuk lokasinya di Sumbroto, lintas Sumbroto. Nah, nanti tak kasih share-lognya di deskripsi mas ya. Nah, oke, teman-teman yang mau bergabung di sini di Donomulyo bisa merapat ke sini mas ya. Nah, pasti horek ini. Ada Brewok, ada Blizzard dan Melani. Mantap sekali. Ini akan bunyi sepertinya Melani Musik masih. Nah, ini masih. Nah, di sini ada Papa Sam masih. Iya, kabar. Alhamdulillah. Aku nyelek kontake. Motormu endi? Temenku. Tak ngene mbah-mbah. Mbah, temen pundi Pak Sam? Dhuwur ngono. Oke. Mana? Langsung deh. Ini nggak pulang ya, Mas? Habis ini pindah langsung. Pindah kemana? Besok acaranya jam 11. Jam 11? Bondowoso. Bondowoso. Nanti kejar jam. Kejar tayang. Waduh. Ke Bondowoso langsung. Cus. 12 sampai Bondowoso besok pagi. Besok pagi. Nata terus main. Wah, ini mainnya jam 11 besok. Jam 11 main ya. Kejar jam. Bondowosonya mana ini, Pak? Kurang tahu. Pokoknya Bondowoso. Oke, waduh ini Cus, aduh. perdana ke sana kayaknya ini. Apanya? Ke Bondowoso. Perjalanannya enggak tahu nanti nutup apa enggak. Yang jelas besok jam 11 harus bunyi. Harus bunyi. Nah, siap. Ini ada informasi dari Pak Sam ke Bondowoso. Habis acara selesai langsung bongkar cus Bondowoso. Acaranya apa, Pak Sam? Kurang tahu acaranya. Oke. Yang jelas besok jam 11 pasti bunyi, harus bunyi. Harus bunyi. Jam 11 saja harus ready. Oke. Bondowoso. Nah, teman-teman Bondowoso jangan lupa merapat. Info akurat karena akurat saya aja. yang meluncur ke sana. Oke, bersama Papa Sam nanti. Oke. Ini Pak Sam. Tak mandi dulu. Siap. Nyuci. Siap. Lanjutkan wis. Lanjutkan nomor 1. Arek di sana. Pengen arek iki begini lek pengen maro. Oke. Istirahat ngono ini. Oke, Mas. Jadi itu dulu untuk informasinya Mas ya. Nah, ini. Woi Papa Sam di sini. Tersangka. Es. Oke, monggo. A1, infonya A1 nanti meluncur terus. Nanti Mas Andi. Bondowoso. Jam 11 besok. Siap ready. Nah, siap. Gak Kak pulang-pulang ini. Lanjut Bondowoso masih. Oke. Jadi itu masih untuk informasi Brewok Audio. Nah, jangan lupa merapat ke sini. Dan teman-teman Bondowoso nantikan perform Brewok ke Bondowoso.